Nah, lihatlah. Nah, dia mengandalkan penciuman karena nggak bisa melihat. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lur. Selamat siang dan selamat malam, tergantung pembukanya ya, lur ya. Gimana nih saudaraku yang ada di perantauan, yang ada di luar negeri maupun yang ada di tanah air? Semoga saja tambah sehat, tambah sukses, lancar selalu, dan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lur, dalam vlog ulur di siang hari ini, tapi agak sedikit mendung. Nah, ini ceritanya lagi nyantai, lur. Nyantai bersama keluarga. Anunya mati, Dek. Alum-alum. Ya, guys. Bunga-bunganya agak layu. Entah kenapa semuanya pada layu. Oke, guys. Di sana itu ada Nadine dan Dinda. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Hai guys, Dindanya lagi. Ini pelengah-pelengah guys, pecah guys. Ini lagi nyantai guys. Lagi kelimpan diemper. Iya, lur, aku tadi dapat rezeki, lur. Rezeki itu menurut aku ya gimana ya, perlu disyukurilah dapat rezeki ya. Tapi itu wujudnya itu seperti ya burung. Kenapa aku bilang aneh? Kalau umumnya burung itu ya bukan cuma burung, pokoknya binatang apa aja kalau namanya barang hidup atau punya nyawa itu kan punya mata, lur. Tapi aneh bin nyata. Nah, aneh bin nyata. Kenapa? Karena aku tadi menemukan seekor burung elang yang gede. Yang gedenya segini, tapi aneh dan nyata. Mau tahu? Haha, nggak boleh tahu. Sombong amat. Oke guys, akan aku tunjukkan. Boleh. Jadi oke guys, aku ambilkan ya guys. Oke, lur, jadi aku dapat ini guys, rezeki tadi yang aku bilang. Nah, ini tahu kan? Ini adalah seekor burung hantu. Tapi aneh dan ajaibnya tadi, memang kekuasaannya Allah ya, dan memberi kelebihan pada burung ini. Ini tidak mempunyai mata sama sekali. Nah, lihat. Wow. Nah, seakan-akan dia mau diajak bicara. Ini guys,
Nah, burung itu kalau matanya kan di sini. Ini mata ya, seharusnya ini mata. Tapi ini tidak punya mata. Nah, ini tidak punya mata. Oke. Aku kasih makan. Dia mengandalkan penciuman. Nah, ini makan. Nah, seperti ini. Ini burung pemakan daging. Ayo, kaki nih. Nah, ayo. Kaki. Ayo, dimakan. Ini burung ini pemakan daging, Lur. Nah, lihatlah. Nah, dia mengandalkan penciuman karena nggak bisa melihat sama sekali. Mesaknya ya. Ini kalau mempunyai matanya ini sangat besar banget. Bulat banget. Kalau mempunyai mata, burung ini sangat menakutkan matanya. Ya, no. Tak jenengi si buta dari gua hantu. Ini guys. Ini adalah si burung si buta dari gua hantu. Kok iso buta lah orang di moto? Gimana ya? Tak jenenge sapa ya? Nah. Aneh tapi nyata. Bisa Anda lihat? Nah. Benar-benar tidak mempunyai mata. Oke? Makanan aja le Mas, engko sik luwes. Ayo si buta. Nah. Si buta dari gua hantu. Sang pendekar, ya. Nanti tumpang nih. Kayak lemu ya. Besok tak gelene jongkang kowe. Wih. Oke guys. Nah, laki-laki. Nah, kasihan. Dia mengandalkan penciuman dan kebatinannya. Inilah si burung yang tidak punya mata. Dan si burung pemakan bangkai. Iya. Bangkai. Adek yang muat nih. Apa dapat kuwi, Pak? Gila sih. Nah. Mantap, melegenda. Oh, tak taruh ini gini. Cina. Engko cangkem gua cucuk. Nah, sahabat ya, kita sahabat ya. Oke? Nah, seakan-akan dia tahu, guys. Halo si buta. Halo si buta. Hujan, Dek. Hujan. Udah dulu, Mas. Inilah burung tanpa mata. Aku dapat burung ini seperti mistis, guys. Menyeramkan. Aneh tapi nyata. Tapi nanti lihat dulu. Lihat aja vlogku
Gimana tadi aku dapat burung ini? Tapi ya aneh loh dek. Iya. Ya gimana aneh? Aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata yes. Burung tanpa mata. Inilah buktinya. Nah. Gak percaya lor. Nah lihat. Nah, nggak ada mata sama sekali. Dua-duanya nggak ada matanya. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ini memang kelihatannya punya mata lur. Ini. Tapi ini cuma bulu doang. Dan nggak ada bekas mata apapun. Tertutup. Dua-duanya. No. Tidak punya mata sama sekali. Bulu. Inilah kenyataannya. Aneh tapi nyata. Aku les moco kayak hello Yucica. Bukan Pak, taksi dolanan Pak. Lagi si buta. Si buta. Marak lah Mas. Iya. Marak sesuk. Si buta. Aku sore. Si buta. Panas Mas. Iya. Udah kenyang guys. Burungnya udah kenyang. Ya percaya, lihat. Nah, ini benar-benar tidak mempunyai mata, guys. Memang benar ini seperti lubang, tapi ini bukan mata. Nah, bukan mata, cuma bulu. Bulu perintah. Kalau burung yang sejenis ini tapi mempunyai mata itu matanya ini besar, pelorok gitu. Wow. Tapi ini tidak mempunyai mata. Serem banget. Wah. Aku serem dulu. Mesti dimangsa. Biasanya ya ini guys, ini namanya burung hantu atau pokoknya burung hantu. Kui dek. Apa ta Mas? Cenderung makan yang daging kui. Kuwi Ceng, ora ngono kok. Ora ya Ceng? Ora. Nanti kita jualan ya. Oke. Jalan kemana bosku? Dapat barang baru guys, bojoku. Inilah kenyataannya, aneh tapi nyata. Betul kan? Burung tanpa mata. Aneh tapi nyata. Oke guys, seperti itu tadi. Rezeki yang tak terduga. Karena apa? Dan burung yang langka. Burung tanpa mata. Ya toh. Oke. Nah, oke. Tak kasih makan satu kali lagi. Kalau ini gidik berarti burung hantu. Si buta. Kenyang guys. Oke lor, cukup sekian dulu. Terima kasih. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini. Oke. Nah. Oke guys, cukup sekian dulu. Terima kasih. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai.